Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Nazerín, Dec Bidec TV sóinna, decór bidecór dini bái boináin beggúnoré salam ar dua. Aijja budbar, Novemboror 24 tarík, 2021. Aijja eggúa Dec Bidec TVr maiddóme hás program loiyóre onorar sámne házir óiyi. Eggúar moiddé añárar hás mehman hísabe Dec Bidec TVr studior moiddé asé añárar jonab mastor Zahiruddin sáb, hafizahullah. Añárar mastor sábor taaruf yar age ek programor moiddé diya giyé. Añárar mastor sábor taaruf óilde, Busidongor Narayansong elakar sáte taalluk. Tañí Háidrabador moiddé bout bosór lóti asé. Añárar mastor sáb alhamdulillah koumor beci duk dorod raké de sinar moiddé endilla uggúa cóksiyat ólor bútottu. Aijja añárar mastor sábottu kissú sual asé, endilla fusár loibolla hoiyóre erada goijjí, zínor duara koumor kissú rehnumai faibo buli acá. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mastor sáb, onoré Dec Bidec TVr torfóttu estekbal gorá zar. One Dec Bidec TVr studior moiddé aiyóre koumoré, Ruáingga koum zibá zora zora mikká ói giyói, bura hále manúic cókti araiyóre, foluwan ól mayus ói zagói de endilla óiye. Ei koumoré kissú nizor kimoti cómoi loiyóre ar kimoti bec baha mocwara ól loiyóre one rehnumai goittá aiccón de yíanolla buli. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mastor sáb, aijja añárar bec deri no goríyore bela takhir aijjar sual óilde ze, koum ibá alhamdulillah onorar ei bosór moiddé beca beci deikkón, añára onoráttu ar ekká hom deikki. Koum ibár bodhali ar muktalif tonzim ólor zin koumor name óiye, itarar utar carao usol nisol. Kissúdin koum torokki goille ar kissúdin abar tanazzuli. Eibábe óiyore ehón ei obostát fori giyé de koum ibá dec sára óiye, koumor lidar dec ola óiye. Bibinno decor moiddé táiyore, bibinno zaga ólor moiddé nizor mari táiye, taráiyo mayusir hálotor moiddé óiye. Yá ítara mayusi hálot tónor bibinno haron ól asé. Ehón koum ibáre zodi noiya bábe jagroto goittó saile, ceton goittó saile, ki gorit fare? Ek nombor óilde añár hotár sualor, foila sualor duiyán point de, ekkán óilde añára duniyar sámne siyasi etebare nizor hukuk kibábe hásil gorit fari. Ar ekkán óilde añárare yar age 94 ók ba yar age ók, fore ók, zibábe koum ibáre Ruáingga ekkán somosya, ziyánore hámica oinno koum óle zará Ruáinggar uore ki gore hámdordi dahá ba Ruáinggar muhsen hísabe táke, ítara ze golot estemal goittó sá, ítara zeddúr awaz gorí Ruáingga koum ibáre wafes gorá fore, te toratori wafes gorí de, ba endilla toratori mosala somosyar somadan goittó sá, ziyánor duara somosyar somadan ziyán asé, muckilator hól ziyán asé, yían bec din no thíke. Te endilla golot faida tuloinna ólor golot faidattú kibábe basi faijjum, ar koumor duniyar sámne siyasi etebare hukuk kibábe hásil gorí faijjum, aijjar foila sual óilde yían ze, one yíanor befare onor kissú kimoti mocwara koumore diban buli acá gorí. Assalamu alaikum. Añára koumor mosala to beggúne zane, bec ar hom. Mosala hál goríbar torika yó alek alek tonzim ókkol asé, alek alek activist ókkol asé, lidar ókkol asé, alek alek bábe bábe. Añí yar agor programor maze hoilam, manúic ettefak ar ettehad no de, ettehad óit fare, ettefak no de, uggwá tonzim boni no eri gella, alek alek tonzimor alek alek siyasi nozoriya, polisi forok, wada forok. Hon rasta loi gele añí kamiyab óiyum de yían íba deké, báfi sinti bade, íba tonzim íba zurom de, ei mutabek za. Niccoi koumor ham gore de tonzim ókkolor, activist ókkolor hotá hoiye. Ettehad hoó íba gorá za. Ettefak no óileyo siyasi tonzim alek óileyo beggúnoke alliance gorá za. Zen niki añára Arbi Sinor Muhammod Nurtara edin uggwá niki mucwara raikké. Accá, program goijjé, jemon mastor Abdur Rashid sáb asé, engineer, engineer Ferdous sáb asé. Tar bade Daktor Ambiya Parvin asé. Itara miliyóre uggwá Noiya ekkán ham zuron dibálla saádde. Yián bicí fosón laiggé añáttun, añár zibonor maijjé. Ji. Bicí ekkán kamiyabir ham óibo. Ettefak noóile ettehad gorí faredde óile, komse kom alliance gorí faille to bout ham óibo. Toi iín, yián gorí faronor maijjé añára Ibá alliance gorónor torika ki hoiyé de tará? Alliance zodi óit faredde óile, zar zar tor loi tete ham goró, añára kintu ekzon ekzon taaluk rakó, hone ki goré de beggún mocuwarar sáte goró. Thík asé. Yiáno bicí cúndor hotá. Eçé hoiyé de hotá, ekkán to ekkán maher, gotto gala dile tarare tara tara ranga goró. Te añára zodi ettefak ói no fari, ettehad ói golle óile kucíc gora foribo, kucíc goille ettefak ói faribo, yar fore. Toi itara zibá niki uggwá program banaiyé, aijja mac hánik age fánla. Ibár maijjé ekkán hotá bicí fosón laiggé de. Itara zegún tonzim asé, otóba añárar Rohingya zegún niki cíkkito manúic asé, iínottú beggúnottú basí 500 manúic basí loibo, 100 zon, 50 zon. Iínore standby háine háine aille iyát asé zimmadari diya zaibo, 5 mac ók, 6 mac ók. Zen niki Security Council or maijjé system asé, tor niyom asé. Security Council or zen niki aille iyát asé zimmadari ókkol dewa. Ei mutabek gele asé añárar bútore honó ekkán fahár no óibo, hon lai. Tará zeddúr gorí duniyare boyan goijjé, ettúr añí gorí no failleyó, añí bicí asé iánore afe gorí. Standby maincóre goríbo hoódde yián, yián de asé añáttu bicí fosón laiggé. Yáni tará zebábe fura koumor lidar ólore milaiyóre, zará mutobar lidar ól asé, itarar loiyóre uggwá jomat bandi, tonzim bandi noiya gorí, itarare bittartib zimmadari dibo, fottek zonor hamot lagaibo, yián hoito zaiye de. Accá. Ehón hotá óilde ze, itara eibábe bittartib ba boro uggwá alliance goríbolla zorurot kiyólla mehsus gorédde, yiánor wajá ki? Itarattú e koum giya lidar giya ba tonzim zibá óibo, zibá jomat zibá óibo, koumor bútottu ibár ham ki táibo de? Ibár yiánor juab óilde, añárar tonzim ze zuni bibinno beilla beilla decor maijjé aleg aleg tonzim ókkol, aleg aleg organization ókkol asé ya. Itara ekzon loi ekzon taalukat nai, aza gorí no farer, yiánor duara añára ham age gorí no farer. Arekkán óilde honó honó hukumotor honó honó part or sabot tole táke, itara hukumotor tale nize azadi bábe gorí no fare. Yiáno bicí cúndor hotá, añára nize azad tákiyóre honó uggwá hissar sibot tole no tákiyóre añára azadi bábe, añára kibábe niki añárar abas tulí fari duniyaire, Borma hukumotor loi, United Nation loi, OIC loi, Amerikar loi, duniyar zar loi hotá hoó fore, tará hotá hoi fare fán azadir sáte, nizor sádin sáte, yián niki sinta bábona goijjé, yián bicí kamiyabi hotá. Yáni ze honó zagar moiddé Rohingyar mosolar uore bohosa bohosi óile ba miting óile éçe házir óibolla, éçe nomaindagi goríbolla Rohingyar torfóttu. Añárar Rohingyar babote zedin duniyar maze hotá sole, zedin niki mocuwara sole, éçe añárar Rohingyar nomaindagi, nomainda házir táibolla, házir tákibolla, hotá rakí faribólla. Ji. Ítara zebábe hoiyé, yián beci cúndoijja hotá. Ítara ói alliance zodi ódde óile, gorí faredde óile, yián añára mosola hál goittó yá lagile deri no laibo. Ehón duniyai yó Daktor Ambiya Fatmiye hoiyé fán. Ehón Bormar zibá niki NUG government ottún ó añárar kissú abar neler. Military hókumotottún ó no hoileyó kissú alamote dehá zar. Ei moukar maze zodi añára age zaiyére añárar sual ókkol rakí no fari, iín añára ar faittam no hoótte. E thaimor maze duniyaiye Rohingya Rohingya hoiyére uzor dedde thaimor maze NUG government e, military government e báñgi no hoileyó alamote buzá zar, zeddin añára Rohingyar Mogottu foijjonto neler, Rakhine ókkolottú neler. E thaimor maze zodi añára zin añárar koumor mosola hál goríbolla kucíc gorí de, yián zodi añára ettefak ói no fari, ettehad ói no fari. Ar añára hoóñtte óiyum de, ar añárattú cómoi aibó de, hoóñtte thaim hoóñtte aibó de. Yián beci cúndoijja hotá. Dui nombor sual óilde ze ar eibábe alliance bonibó, zibáye koumor ze honó zagar moiddé zaiyóre numaindagi goríbolla buli. Ehón sobse boro ziyán rukawot óilo azadana alliance óileyo, zendilla niki añára muktalif dec ólor, muktalif siyasi tanzim ólor cúzuk cúbida dekí, cúzuk cúbida íba nái ze. Añí onore ekkán mesal diyum. Filistinor ze endilla niki Hamas asé ba endilla oinno Fatah asé, itarar siyasi lidar ólore siyasi etebare fana diye Kotore. Ehón itara zodiyo passport edde giya ól tákile, nagorikotto tákileyó Filistinor moidde, yián bebohár gorí baire asá zawa gorí, baire koumor nomaindegi uiththó zaiyóre Israilor dhor asé, janor hótora asé. Etolla itarare Kataror moidde zaga diye. Ehón Filistinor ze honó ekkán giya óile, Ismail Haniya ók, Khaled Mishal ók, ze honó uggwá lidar Katarottú mati uçít farer, ba oinno Amerikat za farer, entu zait farer, Bortaniyat za farer, entu zait farer. Kintu añárar koum ziba asé, ibar lidar ól bibinno decor moidde asé, kissú noóile zara nomaindegi gorit fare, italla ceheriyot nai. Ar zalla ceheriyot asé, ite eddur zaiyóre nomaindegi gorí no fare, koumor hotá foóñsai no fare. Yiánor duara arekkán bot intezami óiye. Zendilla niki bot intezami óile de, ziba nomainda zodi Amerikat táke, ceheri hísabe, ba Iuropot táke, ibare toratori tani lo. Zodiyo ibaye koumor hotá ei mitingor moidde foóñsai no fare furafuri. Ar uggwá Bangladecot asé, zibaye bála gorí koumor torjumani gorí zane, iba zai no fare. Te ei somossa yiánor somadan kibábe óit fare? Alliance banareri. Alliance banaile ekzon ek ek decor moidde táile, iba to Amerikar edde Cinar presidentor moto no, zibare virtual mouka dibolla, yani online or moidde ibare mouka dibo, zodi OIC r meeting óile ba oinno meeting, ASEAN or meeting óile, en to suzuk no dibo kiya? Ibare koum ibar uggwá nomainda ziba asé, ibare eto boro nozore no saibo. Ehón ki óit fare? Alliance banaile, alliance bananor sáte sáte koumor zara nomaindagi goribo, 50 zon ók, 60 zon ók, ziba hoór, itaralla endilla ekkán suzuk tákon to zoruri. Itarare hono decor moidde ofis banai don, ba itarare alliance or giyar moidde loiyóre hono ekkán hás ki goron, decor Turki asé ba oinno dec asé, Gambiya asé, ba ebbe hom sóñço Nepal asé, dóro ekko mesal ór, yián ceheriyot faile iba yiántu zatayat gori faile, traveling or ze ekkán problem asé, yián zodi solve ói fare, tóile iba sóhi bábe nomaindagi gori faribo olla. One ki buzón ze? Cukuriya. Tahóle ek lombor problem ódde yián. Ettefak ói no faredde, alliance ói no faredde, ek lombor problem híyan ó asé. Ar añárar nizor koumor kissú fitorot asé, komzuri asé, duno miyal asé, dunor duara. Añárar alliance otóba united ziba hoiyé, yián zodi ódde óile, yiánor ekkán ofis endilla zagar maze ón sa, añárar ze niki tonzimor membar ókkol in azadir sáte aza gorí fare de, endilla ekkán zagar maze ofis ón sa, endilla ekkán town or maze ón sa, itara e mocuwara gorí ere yián basi loibo, zun niki direct ere házir ói no fare, ine online or duara tarar loi ere zogazog gorí ere membership gorí loi baade tarare aste aste aza gorí fare de, endilla mouka yó neli aibo. Ítara kucíc goille, zen niki ei ICC court ot maze Rohingya loi zaiyóre dahaibo. Mastor Mohibullar Amerika loi zaiye. Ino das ítara ehón cúru gorí no za. Kanuni torika loiyóre ítara to ezazot loiyóre loi giyé tara zai faijje. Ala dile iín kucíc goille añárar tonzim boni aibo, ze organization boni aibo. Íbar kucícor duara yián ó kamiyab óibo buli añí acá gorí. Endilla ekkán zagar maze gora foribo, zen niki ehón ehón beci issá manúic aza gorí fare de, endilla ziyán maze munasib ó, endilla ekkán zagar maze ofis goron nan, añáralla zoruri beci mone gorí. Ki añára Mamun Nur sáb tara ze niki uggwá program raikkibo, héçe ekkán gorí añáttu uggwá sual foida óiye de, zen niki agor tonzim ókkol fel ói giyé goi, en ten hodin hoiyé hotá. Te fel ói giyé hoile ítara ekka ekka aitó no faribo, ekka nam, ekka nam hoile ki ora. Te añára mojburir duara kamiyab ói no fare. En hoileo solito falla. Tara ze mouzu loi ziba niki ham goittó sar, iba beci zobordos ekkán kamiyabir ham. Kono iba nozir aiyére, na mane hodo, e nozir aiyére de asé, iba de asé, gorat táka foribo, age gorat táka foribo. Te gorat táile sar motto Allah dile iba kamiyab óibo buli acá gorí. Ere ziín niki tobsara goijjé, onor Rohingya Unity and Alliance hoóde program Arbin Hiyottu ziba goijjé, iba tuáñra beggún loi share goró, beggúne fúno ibar ikká tuáñra beggúne mon do, ibar bútore hólasa beggúne goillá. Hólasa óile de onor dunu sualor juab. yáni uggúa alliance or maiddome uggúa noiya gorí team óile, íbaye fura duniyair maidde ze honó zagar maidde zaiyóre Ruáingar ziyót zorurot fore, yían maidde zaiyóre Ruáingar nomaindagi gorí faribó. Dusára sualor juab óilde, yáni ze honó ekkán decór hañsé zará noiya tonzim zodi ó, íbar maiddome dorhás goríyore ekkán ofis ba zará lidarcip ól táibo, ítaralla muktalif traveling or ze ekkán problem asé, yíanor somosyar somadanolla dorhás gorí honó ekkán somadan bair goríbolla kucíc goron. Cúkuriya ze alhamdulillah, one beci onor kimoti somoi de, kimoti mocuwara loiyóre koumore torokki goríbolla, torokkit zaibolla ba age zaibolla buli mocuwara diyon. Abar onore Dec Bidec TV r torfóttu arekbar cúkuriya zanai de. Assalamu alaikum.